IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May samanen nga biyag iti nairisang aga po iti self-declared traffic accident iti lang agsapa iti mismo nga sentro iti Ciudad Tilawag. The ticket babaen iti panangdungpar iti motorsiklo dati concrete cement iti ongoing rehabilitation iti kanal iti mismo nga sentro iti Tilawag siniglang kanatoy public market iti Ciudad Tilawag ti motorsiklo Idol Bernard ket inturong ti may salalakihan pay nga nilaganan diretso ket nakita iti may isang residente nagdawos mit lang iti panangakop ti ambulansya ti Department of Public Safety datoy biktima ta nakita datoy may patulod nga picture iti IFM News nga dara-dara ken awan ti angis na pay datoy nakamatata nga lalaki Idol Bernard kada ito ket nakamotorsiklo actually that in post na datoy motorsiklo nga datoy ket awan namin iti driver's license datoy nagmaneho yan datoy motorsiklo ket nakita nga nakarehistro sa manipod iti PD Ilocos Norte. So damdaman dito i-follow up iti biyang iti PNP Traffic Division na sinot ti pakabigan at pakabigbigan dito lalaki tang naka-short pants and naka-t-shirt Idol Bernard ngayon naket naliskira iti mismo nga Santo Tlawaga City bali dinong para iti cement mixer iti igit iti kalsada along General Luna Street iti Ciudad iti Lawag nga sirit iti paradanti para dating paralagi Idol Bernard bali batog lang iti sakop iti barangay 16 na ko ito yan iti Santo Ciudad Tilawag nagpalagip iti PNP Traffic Division kada kitay agmamanaw ng runiti nasiknet uniti rabi masabol iti panganad gabutado dagiti manariman pa lang tata iti rehabilitation na iti kang kanal iti sentro iti Ciudad iti Lawag Idol Bernard. Iti sa baling nga bangir na nagpalagip iti PNP ken kasama iti paramedics iti Department of Public Safety iti pananad kada iti nga panawen aga po iti kinabara iti panyampuna kasi napasamak iti kalman iti Maco Stadium doon iti atleta iti naapektaran iti nabarang panyampuna sa tagabuna nga naskin iti pagananad pinaganad pa iti korpo iti PNP kada iti tricycle drivers nga sandang ipilit na malit pagida at tumaliklikan iti inda panagsakit na makikawa Idol Bernard dato'y panagbali-baliw iti panyampuna dahil nakamarbara ito na kuwan na medyo nalamis iti mumalem kasabihin iti agsapa so nga iti agdama Idol Bernard iti abiyang iti INPPO kasi nakamat iti lang kalabas nga tumulong da kada iti agresponde kada itay emergency cases kada iti athletes iti palarong pambansa katumulong da nga agibiyahe kasama tin agresponde kada iti agkasapulang iti emergency transport para palang iti panaypaan iti medical assistance kada kitay mapektaran iti datoy palarong pambansa iti Ciudad iti Lawag kasama kita very active iti paramedics iti Lawag City ken Ilocos Norte karaman da kadwada kada iti panakabagi iti BFP nga mangkikit sa atin ng iti athletes iti reto iti palong pambansa iti bukod tayong lugar iti na Idol Bernard iti na Monteyo kinukong damdamag iti na 24 oras itintero probinsya ti Ilocos Norte ng gara na manen Idol Dennis Alipio Tatak RMN